Isa imwe isazi 2:27 muri studio za Kazoza FM. Ego. Mwumvise ikiyago cuno munsi ariko nkuko twabibemereye tuzogenda tubaha rimwe abashitsi baza kutubwira ibintu vyiza. Murabizi ko ari radio igira ati tugwiza umwimbo twiteza imbere. Abantu rero bakagira ivyumviro vyinshi byo kwiteza imbere kandi biteza imbere la communauté aho basanzwe baba. Cyane. Reka twakire umushitsi wacu. Wegere micro. Ego. Twe ni Muh'icash. Ego. Dusanzwe dukora ibintu by'amelectronique. Banza kazina kwanyu mbere yuko tumenye ivyo ari byo mwitwa bande? Nitwa Bizoza François. Bizoza François. Bizoza. Ego ku bantu bariko barakurikirana Facebook barabona ko ari umuntu w'umupapa ameze neza cyane. Muraberewe cyane Bizoza François. Merci. Ego twe natwe tubibwire jewe nitwa Mugenzi Alfred baranzira kigingi. Ego uyu nawe yitwa Yari nazo yamutazira Lili. Tukaba dukora ikiganiro citwa ngo ababoss tuvyuke. Ababoss ni bande? Ababoss n'umuntu wese afite amaboko ari karakora kugira ave nk'ahari aje kurundi gwego. Nibo rero twe turavyura baja kudandaza amagi, abantu bakora bagira isuku mu isoko, abantu bose bashobora mu muce amasektori yose y'igihugu, abantu bose twabisaba boss kuko tanke Imana iguhaye inguvu ikaguha impemu zo guhema, ego nta muntu avuka n'imbuto zo gutunga, ariko umuntu wese ategerezwa gukora kugira atera imbere. Uno musi Bizoza François nawe nyine n'umubosi wacu turatewe iteka cyane. Twashaka kubabaza rero nkuko mwatangwe mu bivuga mutuzaniye udukifunduro agaseke. Ego. Twe ni Muh'icash. Muh'icash. Ego. Sanze dukora ibintu by'amelectronique. Ego. Electronique ku batavyumva ni ibintu byo kurungika no kwakira amafaranga biciye ku telefone ngendanwa zacu. Dukora na Ecocash na Lumicash. Dukora na banki CRDB, KCB, IBB Inoti. Ego. Ego. Banko bunirajamo. Banko bunoti. Hamwe na IBB plus. Ni ibintu vyiza cyane. Muri kuvuga apari y'ibyo tusanzwe tudandaza n'amagazi. Amagazi ziteka. Ego. Nagomba tugaruke gato cyane kuri Muh'icash. Ego. Hari abantu cash no kuvuga amafaranga cash. Ni cash cyane. Hari abantu bari bazi mwebwe ivyo vya muhe kubera hari abantu bahora bavuga muheka. Mwebwe muratandukanye na Muh'icash. Hariho Muh'icash canke Muh'icash. Ni mwebwe nyene ni bimeze gute? Oya twe ni Muh'icash. Muh'icash ni izina rya entreprise yacu rya société yacu. None ijya Muh'icash si yo mu Burundi? Nayo ni mu Burundi ariko isanzwe ikorana natwe turikorana. Nabandi bakora ariko pour innover kubera ki mutarondeye kandi kazi numva ko abantu bazova baba confused usange bamwe oya sinacije muri muhe nacije muri muhi ni muhi. Reka rero dukoreshe muhi. Turi kumwe rero na François Bizoza avuye muri Muh'icash. Ego akaba waje kutubwira ukungene bisanzwe bimeze bahamagarira n'abene gihugu gukoresha Muh'icash. Ego mbega none jewe ndafise Ecocash yanje. Ndashaka kurungikira amafaranga umuntu afise Ecocash. Muh'icash izamo gute? Je simbona ahantu namwe izamo bimeze gute? Muh'icash ni izina rya société. Ego. Hama twasanga tukora nandi masuna Lumicash, Ecocash, pesa. Ego. Not ego. Oya ndiko ndakubaza. Urabona telefone yiwanje irafise ukungene mfise ubuhinga nshobora kurungika direct. Mwebwe mufasha abanywanyi ababituye mubafasha gute? Nukuvuga ikigo canyu ca Muh'icash mukoresha gute ama banki nk'umuntu abitura bimeze gute neza na neza? Nkushaka gutora amahera ndazi. Nkushaka gutora amahera birakunda kuri telefone. Ego. Tukusha système électronique. Uraza ukavuga ati nimero zanjye za telefone ngizi. Code ni soit ushaka gutora amafaranga cyangwa ushaka deposit. En fait mwebwe muri nk'aba super agent. Ego. No kuvuga we nawe ko nk'ubu unyura ashaka gucukoresha kode yabo. C'est ça. Cyangwa umuntu par exemple arashaka kuvuga ati kigi bite risaho ego urafise IBB plus wapi nayo office rondera hano hari Muh'icash. Je cyangwa ndakubona Muh'icash ngaca mvuga nti mpa kode yanyu bagire bandungikira amahera. Par exemple kubera hari abantu bavuga bati zishobora gutunga banke zose ariko ugasanga hari umuntu afise par exemple nka jewe ndi muri CRDB na Caroline. Je ni muri CRDB ndakubariye ntimviriza ja kuri ahantu hari Muh'icash ndakurungikire yera amahera. Chavata telefone yanje ukacumbwira umu agent ni me code yanyu niko nibaza hanyuma ego
reka twakira umunywanyi tugenda tubabaza mushiremo n'umuziki abariko baratwakura turaba ikintu twoshobora gutora umuti vraiment uwo mwana mumva ariko akiri dinye kuba umugore w'umuntu ashobora kuguma asora ibintu byose hanze turabizi ko ari bibi turabizi ko atawo bishigikira ariko quelque part urumva ko yari kwihangana vyukuri urumva ko ari kwihangana wewe Iriel uvugisha ukuri urabonye irigi rya mbere biguteye amakenga urabonye irigi rya kabiri urisanga no koresha ubwenge umunywanyi ku murongo allo oui de Odasiene Oda urakomeye ndashima Oda oui ugira uterere wekigingi za inkoko hewe oui hewe ngo atamagi iyo bayama nkayirira tubwire hewe ego numva ari hatari none bigenda gute ibyo bintu ni umudayimoni oya umudayimoni wawe rero ni wakurikiranye ikiganiro Odasiene yagiye urumva Odasiene histoire imeze gutya numugore yakunda kuvuga akaja kubwira amakuru abi waba akaja kuvuga utuntu twose tubera munza akaja kutuvuga umunywanyi wundi ku murongo alo yego namahoro cyane yego tuganira nande alo ni sawa ego terera none terera tunyarutse ego ego uyo mugore yapfuma ateka iryo akarimurisha rishushe niho yetse kuja kuvuga amajambo nk'ayo turagushimiye cyane urumva uwo mugabo yateka irigi akaririsha umugore rishushe ariko namwe ayo n'amagume ibyo biterwa n'amagume ivyo vyumviro nk'ibyo byawe gairi ivyo vyumviro n'ivyumviro bikaze biterwa n'abantu baciye mu magume oya birababaza ariko none amuramizi irigi rishushe uri umuntu ubwenge kandi witwa ko wize yego kagumuza kuvuga bujambo tabwa nta kigenda sayo maji ndazogenda avuge n'ibintu gusa ikintu gihari yes sinduhanura ati namusubizi wabo yego ahubwo nahamagara nyina wiwe kumva byose biva ku mwana we bikasha kuri nyina bakabisiragira yego namuhamagara abicarike hamwe bose yego abazi ikibazo bafite ko abantu bari amahoro urakoze cyane tugushimire kuko urabona nibwo yo kwimuka aho yego urakoze cyane yego cyane umwanya uri kuri atujana hari akabazo ngize na urabona ibiyinya by'ama electronique byabaye henshi ego Muh'icash byabaye henshi kandi cyane nakaye kantu Muh'icash mwisangije uvuga uti akaanye kare wacu ahandi hantu ntimubisanga yes twe tsanze dufise adresse sawo dukorera dufise inzu ni nka banki tutangura saa 2 gushika saa 4 z'ijoro bagiye abantu bakunda kubura amafaranga kuri banki saa dimanche saa y'amajuru férié twe tuba turakora mukaca mukorera hehe mu bice byose by'igihugu canke mwahereye mu gisagara muzohava muduga twahereye mu gisagara tukora mu bice bitatu tukora kuri chaussée Prince wa Gasore kuri Muyinga hambavu ya alimentation agaharawe yego ndahabona cyane hariyo Avenue de la Grèce yego tukaba dukora mu Kinindo Avenue de la Grèce nyibusani tumbereye Avenue de la Grèce urabona niri Grèce niri rya Bikoro rigenda kuri Moso rija kuri Moso Café Gourmand voilà Café Gourmand niryo Grèce ndarizi cyane ega hagatatu hagatatu ni Kinindo mu Kinindo amajana Kinindo imbere ya kioske Sangwe ndahazi cyane hajya ni kubabanya niho nayibonye rero niho nakibonye ico kintu Muh'icash ariko mufise imigambi ye gushika mu ntara zose justement dukene ukora mu ntara zose twatangiye mu gisagara ubunya muri mu gisagara ca Bujumbura yego kandi sanzwe dukoresha n'abakozi batari bake hafi
abakozi bashika 20 umva ko Muh'icash ahanyene umva nange muraha akazi ugwaruka nabo nyene bakaba aba boss ego hariho ikimwe nagomba gusaba nagomba kwibariza kandi kidasanzwe kandi umwanya uratujanye tuzakurangiza ikiyago ameme turangize namwe hariho ukungene abantu baba bahanze baba bashaka kurungikira amafaranga umuntu twe dusanzwe dukora ni local nizere ko navyo nyene muzohava muvyumvira kugira ego kuko hari abantu benshi bariko baradukurikirana kuri Facebook bagira bati none Muh'icash imeze gute kuko hariho iyo bita Muh'icash basanzwe bakoresha cyane hanze na Muh'icash yo ngahi wacu numva rero niko bimeze ariko tuzobabwira makuru yose Bizoza François aje aserukirishira hamwe Muh'icash twibutsa abantu yuko aya ma studio visitor karababaza bakatubwira ivyabo ni byavuye muri yasohoye hashe igihe twabwira ati uguze ticket promo uraronka kanya ko guca kuri Kazoza FM ugashikiriza ibyo ukora ego ego cyane boss ariko nababwiye ko tandukora na gaze reka tuvuge ivya gaze ni ikintu kiriko kiraza bukebuke mu gisagara ca Bujumbura mu gihugu cacu ubu niyo solution abantu bariko barabona cyane urabona hari umugambi w'igihugu Burundi burambaye aho abantu bagira bati ahubwo nyabuna haguca ibiti twijukire kubitera kuko turahatemba niho rero abantu bahamagarira amashirahamwe ashobora kuzana ivyo bita amagazi mbega gaze zanyu zimeze gute aha mu gihugu cacu nabonye mentalite no kuvuga bamwe bagira bati aba bakozi dukoresha ntibafise ubwenge bwo gukoresha gaze mbega gaze hajya irasaba amashuri kugira umuntu ayikoreshe oya nta mashuri bisaba mera nkuwegera akamikro gato nta mashuri bisaba kuri gaze gaze ni kwereka gusa umukozi iti bugara detande ruku hamwe kugura kuri cuisinier ruku Kuhora bavuga nabo ko bizimvye par rapport ya makara ni gute juste mu ntango niyo bizimvye kubera ugura bomboni ukagura najya accessoire yose ariko rechargement n'ibintu bisaninga kwa kundi amazi iyo tugura kiya gicupa babizimvye ugashiramo ntuze ariko iyo umaze kugitunga ucujana ni nk'ikidaje ni nk'ikidaje no kuvuga igiheze namaze imisi mbona abantu vraiment bagira cewe ngire ndahise kuko ivyo makara vyabaye kayobera bahinga kandi birumvikana cane none twitaturire ko nk'intuze ifa yuko twicungerera urumva yuko aho rero ku magaze ya Muh'icash niho hasanzwe hari na gaze zose babisanga ngaho mukuri hagaca akoresha electronique cash urumva ko ari ibintu byiza mutemberana amafaranga ndagushimire cyane François Bizoza akanimero ka telefone kuba bakeneye kubakura cyangwa kabaza ingene ukungene mukora 79 939 297 dusubiremwo 79 79 939 amajana 939 297 amajana 297 amajana 297 ego reka rero ndabashimire isazi iminota 40 karatarutse ndakwifurize weekend nziza ndakwifurize ebana abakiriya benshi ugwiza umwimbu Muh'icash ndayifurije yuko mu mezi 3 izobifise abakiriya bagira ku 4,000 merci beaucoup ndakwifurije yuko gaze mutazoba mufise ahantu mushira amabombone kubera demande yabaye amen ndabifurize gutera imbere mu baba boss banyu nyene mwiza umwimbu duterize imbere igihugu cyacu murakoze cyane nani murakoze ego reka dushimira abantu bose batwumvirije ariko tugaruka gatoyi ku mpanuro nibaza yuko abantu bose mwumvise neza ingaruka mbi uwo mwana w'umukobwa agiye urugo gwiye kumera nabi ariko twebwe ntituri ngaha kugira dusambure turi ngaha kugira twubake ego ntitwobwira abantu ngo nukuri nasambure ariko karakaroro ko kwerekana ibintu bishobora gutuma mu rugo rutagenda neza n'akarimi ni kabi umuntu wese rero akarimi ivyo ubonye sima kuvyandagaza ivyo ubonye sima kubivuge cyane cyane ivyo mu rugo byo birakomeye cyane kuko bavuga ngo ibanga ni rya babiri ndababwire ni mubandanye muri abagumya banga apana bo mugambwe ariko abagumya ibanga mu muco w'ikirundi mugumya ibanga ico ubonye mu rugo ukigumize mu rugo mugume bari babandi bashobora kubika nico gituma babisaba fasoni hanyuma twese muri rusangi icigwa twakuye nuko akarimi ni nkura mu mubindi ndagukure mu bantu ndagukure mu bagabo akarimi ego nuko rero ndabashimire cyane ariko ntibavuga akarimi bavuga inzoga ariko n'akarimi ni kabi karagukura karakwambura agashambara tangi ya nyuma ndagukure mu bantu tubashimire cyane nakoze gose abantu bose batwumvirije abantu batwandikiye message abadukurikiranye kuri Facebook abadukurikiranye ahantu hose tubabwire ati imana ibahezagire bon weekend happy Friday ibana nizere ko muzogerwa muri weekend ndabibutse
yuko dimanche kuri mese tuzoba tumeze neza cyane. Amstel ni Kigingi Sama Comedy wanene 5e édition. Bye bye. Bisous. Ijwi ry'ukugwiza umwimbu kazoza efe